Yes, phung kaham jotono no. Ni Silchar, chini Tripura hasteni MP Senator Kumar Tripura bai malainani ang tongo o jorao. Rwchapmung tangsa ni Break the Chain je title rwchapmung, abo tini joto discussion hai khe bahai tam khlai man maya. Abo tini discussion khaina bagwi thangwi tongo. Siya bahai tamo no. Abo thangwi presentation khlainai, kaham khe sir bai tei sir no joto kisa inform khaijakno. Chwng basically norok baksa bo saimanya, baksa saimano ani Gobin Debbarma YouTube tei Rajiv Thomas, abo khe bo MDF hai khe Monit Debbarma Films. Ah jaga no rwchapmung norok nugwi mannai, hai khe nai mannai. Officially R3 account. Thangwi tongo o jorao. Thank you. Nai tongdi. Ang kaisa kaisa update di. Thank you. Joto viewers je follow up khai tongnaino belai kheno hambai. Aswk jora obo to ani YouTube channel no norok nai mano. Hai phano chini je Break the Chain, chwng obo khoroktham associate partner wngwi khlai laimani. Ang kisa follow up khainani bagwi sanai joto nai tongnaino MDF, Monit Debbarma Films, Rajiv Thomas tei ani sak baithang Gobin Debbarma oro norok nugwi mannai o Break the Chain. Hingkhe o Break the Chain no twi chwng je kwtal khlai yapri naharmani bagwi, hai khe bo Kokborok industry o je kwtal khlai step naharna hwnwi no chwng yapri songchalaijak khoroktham khe. Hingkhe abo hai uansugwi no chwng chini hasteni MP Rebati Tripura sir no thangwi nai request khlai laikha je bo o je request no bo yachagwi naharkha, aboni bagwi sir no chini associate partner wngwi belai kheno thankful tei viewers rokno koinai norok nai manai o hati hai khe bwskang hati ni bisingo no o video tikhlaijaknai. Hingkhe tei kaisa kok bo sana muchungo trailer chwng kuno video phano rwglak. Tangwi hingkhe abo just chini MDF, Gobin Debbarma ni sak baithang tei Rajiv Thomas ni aro simi poster nuknai. Aboni twi hingkhe tei kaisa abo paithak bwkhak kebo ang tabukno jara jara nai tongnaino sachinai je kebo jate upload khaiya wngna twi, je professionally maintain khlainani bagwi je chini khorokthamni account no bo tongna wngthun abono request khlainai. Hingkhe sir no belai kheno paiphlaiya khakchangma hambai yapharo chini khorokthamni bwkhaktwi tei nai tongnaino koinai norok nasingdi video o hati tei khe bwskang hati o tikhlainai. Thank you jotono no.